missanit nakkarlunga. Takorloortarpara timmiaasuutit. Arsaarujoqatigalutit nunatta qulaani. Takorloortarpara immamut morsullunga. Takorloortarpara arfiusuutit. Imaanerujoqatigalutit nunatta imaani. Takorloortarpara nunamut nallarlunga. Takorloortarpara naasuarasuutit. Timaanerujoqatigalutit nunatta timaani. Nunatta qulaani. Imaani. Timaani. Naja Parnuup una aatsaat atukkat qulaani, imaani, timaani. Qangaana taanna sanaat? Sanareqqaarpara freestylerlugu. Taamanikkut Ivinnguaq Stockhøjemi alaatiga sissami issiarujoqatigalugu. Guitarera nassarnikuullugu imaluunniit tassa taanna aatsaannguaq guitari atugara atorlugu. Taava issiarujooratta, oqalorujoorluta, nuannisarujoorluta, tassami hyggerujoorluta danskistaallugu. Taava taallat taanna versi siulleq takkuteriasaarami. Kisianni immiunnatigu. Tassami mobiilikkut immiunnatigu. Taava soorlu, ai, puigortoorparput. Imaluunniit puigortoorlugu uanga, taallartaa puigortoorlugu. Appeqqammeruttorlugu. Taava appeqqammiinnavillugu Ivinnguaq imaakkami: Aa, appeqqigit, misileqqigut. Immiutissavara, mobiilinngaanniit immiussara. Taava tassa Ivinnguup mobiilini immiussitillugu aallartippaa. Taava misileqqippara. Allaanerulaalaarluni kisianni assingoqqilluni tassunga. Nå, taava kisianni, okay, torrak immiuppoq, qiviaqqippallaanngilara. Sivisulaartumik. Taava aasaq Danmarkimi arparujoorlunga. Ilaatigut memorinni immiunnikuusakka tusarnaarujoortarakkit. Ivinnguullu taanna memorikkut nassiunnikuullugu. Arparujoorlunga taakkua tusarnaarujoorakkit arlaat suliareqqissinnaanerlugu eqqarsaatigalugu. Taqqamani taava tusaallugu. Aammaluunniit taamanikkuffaara Danmarkimiikkama. Taava eqqarsarlunga soorlu, nunarput kusagersuarlugu, erligersuarlugu, asannileqqarsuarlunga nunatsinnut. Taavalu pissarititai soorlu pisoorsuunermut nunarput. Taakkua eqqarsaatigiummersuarlugit. Versi tulliit takkussuutileriasaaramik arpanninni. Taava arpanninni mobiilini allattuerujooqattaarlunga, unilaartarlunga. Taava aallapallaariarlunga, taava eqqarseqqeriarlunga, arpariarlunga, taava allaqqipallallugu, soorlu taamatut. Taava tassa taamatut taalliarivara. Naja Parnuuna immiussisartoq Gustav Lynge Petrussen suleqatigalugu Oktoberip 12-ianni 2024-mi albumimik saqqummersitsivoq qulinik erinarsuutitalimmik. Suliaq qanoq pilersimanersoq ima eqqartorpaa. Tassa eqqartuineq aallartippoq ukiut kingullerli imaluunniit aamma ukiut marluk missaanni ilumoortussaasaguma qangalili eqqarsaataavoq albumimik saqqummersitserusunneq imaluunniit saqqummersitseqqikkusunneq. Taava ukioq kingulleq tuutulu Kujataani imaattorpugut. Tuniiararpugut. Kommune Kujallermi appisimariartorluta Narsamiut, Qaqortumiut, Nanortalimmullu. Tassani aamma siunertaavoq aallartisarnissaq, immiussinissamut aallartisarnissaq. Taava kisianni tuutu Københavnimi najugaqarami uangalu Nuummi najugaqarlunga. Taava ajornakusuulaartaqattaarami tassuunartaatigut. Taava tassa kisianni taamatut tuniiararnitsinni aallartisarneq aallartippoq. Taava aasaanerani taava tuutu uteqqippoq Danmarkimut. Juullikkunni tikimmat tassani aamma aallartisarluta aallarteqqippugut tuutu angajoqqaavini. Ataataata immiussivia atorlugu Iisaavar Petrussenip immiusserujooqattaalerpugut misilittaarujoorluta. Tassanilu aamma immiussatsinni taakkunanngaanniit atorlugit aningaasanik qinnuteqassamaarlunga immiussinissaq tamaat akilersinnaajumallugu. Taamaaliorujorpugut. Taavalu taalliorluta aamma piffissami tassani. Taallat marluk naammassinnguatsiarpagut tassani Faarik. Ja. Qungujulanera ingerlateqqillara taavalu annilaangagisarpara. Taakkua marluk. Marluuneq ilisimanngilara taamatut taaguuteqarpoq. Taalliaralutigu piareerpagut. Taava aallarpoq qinnuteqarpunga aningaasanik. Imatut kisianni pilersaaruteqareerluta qaammatit marluk uanga Danmarkimi najugaqarallassasunga. Taavalu tassa taamatut 100 procentimik tassami allanik suliaqarnata tassa nipilersorneq immiussineq suliarisinnaaniarlutigu. Iluatsilluarlunilu qujanartumik taamanikkut Namminersorlutik Oqartussat eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfianinngaanniit taperneqarlunga suna tamaat iluatsippoq qujanartumik. Qujamasunnarsuarput taamatut taperserneqarluni. Taava imaallaat ullumikkut taanna suliaq piareerpoq. Assitakujuit videokujuillu saqqummersilernerata nalaani social mediakkut ikkutillattaakkakka Liam Fussing Rosbachip suliarivai. Taakkua isumassarsiat qangali eqqarsaatinniittarnikuupput. Taavalu qujanartumik Liamilu paaseqatigilluarsinnaalluta suna pineqarnersoq. Taakkua pilersikkiartorpagut. Pissutigalugu uanga nammineerlunga 30-kkut, 40-kkut, 70-ikkut soorlu. Nuannerunartissaarakkit taakkua piffissat. Taava eqqarsarlunga torralaarunaq taamatut piffissami utersaarpasilaarsinnaagut. Taava arlaatigut taanna immaqa ersarissarlugu uangaanera, allaanerunera tassami. Nuannarineri allaanerit. Qanoruna, taamani immaqa oqaasigiinnaraanni. Taakkua ersarissarusussinnaallugit. Qujanartumik taava Liamip paaseqqissaarlugu suna pineriga taakkoqqissaaq pilersippai. Taamatut. Naja Parnuuna, tassa albummi uanga iTunesikkut tusarnaarpara tassa. Taavalu qulequtai marserlugit. Maluginiarpara erinarsuutit atiisa ilai mikisumik aallartittut, ilai angisuumik. Taavalu ilai ikerinnakkut angisuunngoriataarlutik. Ja. Soorlu taanna qanoruna isumalik ilinnut? Siullermik eqqarsaannarnikuugaluarama ataasiaannaq taamaalissallugit tassami. Assortussagaluarpara Qameqqunatit. Taanna Qameqqunatit qa mikisumik aallartippoq. Taava assortussagaluarpara a angisuumik aallartilluni. Taakkua taallat imarisai imaapput. Uanga imminut isumanni soorunami eqqaaqqippara. Tusarnaartup nammineq qanoq paaserusunnerlugu tassami pigissavaa taanna nammineerluni. Uanga kisianni taalliarigakku uku siunertarigakkit inuuneq, tassami kalaaliuneq, nunatsinni tassami. Aamma kalaaliuneq oqaatiginngilara tassani pissutigalugu misigisimagama nunasiaataanitsinninngaanneersoq taanna oqaaseq. Taava taanna atorusunnagu inuk atorpara. Taava assortussagaluarpara siuaasama kikkuunerinik allattueqqaarsimasoq. Illit qameqqunatit inuttut tamaani. Taakkua ataqatigiissinniarlugit. Maaniuna illit inuunittut inuusinnaasutit. Taamatut. Taanna imaattorniarlugu, ersarissarniarlugu, imaluunniit hintilaarniarlugu. Taamaalinnikuuakka. Taava eqqarsaatigilerlugu ukua taalla ilai aamma allatigut tulluariasaaramik taamaalinissaat assersuutigalugu. Utoqqatserpunga marluuna ilisimanngilara aamma taamaaleriasaarpoq. Pissutigalugu, nammineerlunga uanga pikkoriffigivallaarnikuunngilara asineqarnissara. Asineqaleraangama imaluunniit ajunngitsumik pineqaleraangama qimaapallattarlunga. Taava massakkut aapparisanut sanaajuvoq taanna marluuna ilisimanngilara oqaatigiinnarpara. Taqqani sanagakku, imaluunniit tuutulu marluullutik sanaarivarput. Kisianni taanna siunertaralugu soorlu tassa marluuna ilisimanngilara taava taakku marluullutik asanninnilersaarutaariarmata aappaa soorunami asanninneq immaqa pitsaavallaanngitsoq kisianni ersarissarlugu uani siornatigut immaqa sammisarsimasakka imaluunniit asisarsimasakka pitsaavallaanngitsut uannut. Taava marluuna ilisimanngilara taamatut. Atassuserlugit. Unami eqqaalaarusussinnaaviuk qungujulanera ingerlateqqillara uangamiuna pilluarnera? Ja, aamma taanna eqqaalaarsinnaavara. Tassani uploadilereerlugit DigiD aqutigalugu, saqqummersittarakkit. Taava tassani, taakkua marluuna ilisimanngilara, qanoq, utoqqatserpunga marluuna ilisimanngilara. Taakkua taamaalereerlugit taavalu ima assortussagaluarpara qameqqunatit. Taakkua marluk taamaalereerlugit aapparma ornikkaminga. Una aamma taamaaligukku. Taava, tassami amerlanerit taava taamaaliulaalissagaluarput malunnarnerulaalerlutik. Aa, okay, immaqa aamma taamaaligaanni. Kisianni aamma torraqutaagami pissutigalugu. Tuutulu qungujulanera ingerlateqqillara sanagatsigu. Tuluttut taalliareqqaarnikuugaluarpara taqqanna. Tassami. Tamaajunngitsoq. Kisianni aallartinnera. Taava tuutu imaannikuugami kalaallisut taalliarigutsigu. Ingerlateqqikkutsigu. Qami. Taavalu taqqassuma isumaa imaakkami. Deprimmerminngaanniit aliasut imaluunniit soorlu nikallunganerminngaanniit ingerlaqqikkusunneq. Taamatut isumaqartillutigu sanaarigatsigu. Taava, uangamiuna pilluarnera tulluartillugu aamma pissutigalugu, taarsiornerminngaanniit ingerlaqqinniaraanni suna qaamanerunerlugu aamma ila ujartariaqarami. Suliarerusuta nuannaartitsisartoq sunaanerpoq pilluartitsisartoq aqqutissaasariaqarami. Taava tulluaannarlutik. Ja. Peqaqisoqqannara asaneq ajulerpara. Aatsaat paasilerpara. Ussernartumulli pisinnanga ajortumilli annaatinnga eqqarsaat. Tasaneq ajulerpara. Aatsaat paasilerpara. Qarasaaq imaqaq tukaqisoq. Qarasaaq imaqaq tukaqisoq. Najapaq Lund aatsaat atorpat Eqqarsaat. Aamma taanna qanittumi saqqummersitanni ilaavoq. Ja. Qanoq taanna ilinnut isumalik? Ima taamanikkut eqqaamanngilaraluunniit qanoq eqqarsarnerlunga. Eqqaamarpianngilaraluunniit sananera ilumoorissaassaguma. Kisianni eqqaamavara misigissusertaa tassami. Qangalili immaqa taamatut aamma misigisimasarnikuugama arlaatigut eqqarsarpallaaginnaavinneq, eqqarsaateqaannaavinneq, taavalu eqqarsarpallaarnerup kinguneranik imminut ajoriinnalerneq. Soorlu immaqa, ja, eqqarsarpallaaginnaavilluni ukua allatut qanoq iliuuseqarfigisimasinnaanerlugit, imaluunniit aatsaaginnaarakasik pisoq arlaatigut allatut iliuuseqarfigisimasinnaanerlugu, imaluunniit siunissami ukua pisussat qanoq ima tassami. Soorlu taamaarujuuginnaavittoq qarasaq. Taava taanna immaqa arlaatigut annikkusullugu. Arlaatigut soorlu peerusukkaluarlugu taallanngortillugu. Kisianni soorunami tassaniittuaannarpoq, kisianni pitsaanerusarpunga ullut ilaanni. Tassami ullugissaartaqaanga, ajunngeqaanga. Taamaallaat taanna una taallap taanna taamatut misigititsinera. Ja. Albumi atserpara Allaaneruvunga. Taava erinaq qulleq siulleq Allaaneruvutit. Immaqa aamma tassani ersarilaarpoq taamatut pinnguarsimanera imaluunniit eqqarsaateqarujoorsimanera. Taallat tulleriiaarneri allattorsimanerilu eqqarsaatigalugit. Kisianni ateqaataanut una taalliara, imatut isumaqartinnikuuara uanga imaluunniit imatut aallaavaqarlunga taalliaavoq. Immaqa imatut aallarteqqaarsinnaavunga, freestylerlugu aallarteqqaarpara. Kammalaatiga Inuuteq Stork guitarerluni. Issiarujoorluta sofami. Ukua Patiffi ima atorsinnaavigit, taava toqqaannaq immiutissavarput. Okay, taava guitarerujuulerpoq, taava erinarsorlunga aallartiinnarpunga. Taava taqqanna taallaq versi siulleq, siulliup affaa pinngorpoq. Taava ukiorpassuit qiviaqqinngeriarlugu tusaaqqikkakku, nangeqqikkakku, eqqarsaatigilerlugulu sumut tunngatillugu. Sunaana oqariartuutigerusukkiga uani. Sunaana, sunaana. Taava uani pinngorpoq imaattoq. Tassani aasiit immaqa eqqarsaatigeqqillugu. Kulturit marluk assigiinngitsut, imaluunniit inooriaatsit marluk assigiinngitsut naapikkaangata. Inuilluunniit marluk assigiinngitsut naapikkaangatta, tamatta ila kulturerput assigiinngereerpoq, soorlu ilaqutariiaatsimik kultureq. Isiginnittariaatsimik kultureq. Soorunami assigiiffeqarpugut nunaqqatigiikkatta. Kisianni aamma allamioq allamiorlu naapikkaangamik assiginnittariaasia aamma assigiinngissuartartoq. Taava misigisimanikuugama ila qanoq nunasiaataanitsinni soorlu uagut isiginnittariaaserput inuunermi imaluunniit nunarsuarmi isiginnittariaaserput kukkusutut isigineqarnikoq imaluunniit kinguarsimanerusutut isigineqarnikoq. Taakkua isaanninngaanniit. Taava kisianni taamatut misigissuseq taanna peerusullugu imaluunniit ersarissarusullugu soorlu uanga imaanngilaq inuuneq imaluunniit nunarsuarmeeriaaseq allatut isigeriarakku illit pitsaanerusutit. Illit aamma imaanngilaq allatut isiginnittariaaseqariaravit ajornerusutit. Soorlu allaaneruvugut. Aamma taanna akuerissavarput tamatta nunarsuarmi inissaqarpugut. Soorlu. Taanna ersarissarusussinnaallugu. Taakkua taallat pinngorput. Taanna taallat pinngorpoq. Taavalu qulequtanngorluni allaaneruvunga. Taava illit aamma allaaneruvutit. Allaanerunerput nuannarisigu. Alla assigiinnginnerput torragisigu. Inissaqaqatigiitta. Taamatut immaqa eqqarsarnerullugu. Tassa Napernuun qanittumi saqqummersitsivutit. Taavami siunissami qanoq takorluuivit? Siunissami neriuppunga tuluttut sanaarinikuusakka saqqummersisinnaassallugit, soorunami aamma nipilersorneq ingerlattuaannassallugu. Tassami kalaallisut aamma saqqummersitseqqikkumaarpunga neriuppunga. Aamma tuluttut taakkua sanaakka arlaatigut aamma saqqummersinnaajumaarneri neriuutigivara. Appisimaaqattaarnissaralu, arlaatigut inunnut tunniussinersara taamatut soorlu. Siunissami takorluugarivara. Napernuuna naggasiutigalugu atulerpat, taalliarisimasat Tuluttooq. Dreaming is a place. Tassa suli saqqummersinikuunngilaq. Ja. Qanoq taanna oqaluttuarisinnaaviuk? Taamanikkut 2022-mi eqqaamaqqissaarpara qanga taalliarinerlugu. Aarhusimi ilinniarlunga aallartinnikuugaluarama. Antropologi soqutigersuarpara suli. Kisianni aamma inuunera naallugu silattoramali erinarsortartoorusallunga, erinarsuinnaavittarlunga, taalliorujuuginnaavittarlunga, erinniyorujuuginnaavittarlunga. Kisianni immaqa taamanikkut misigisimallunga ilinniartariaqarlunga siunissara qulakkeerniarlugu tassami allagartaqartariaqarlunga uppernarsaateqarlunga atuuffissaqarlunga systemimi. Taamatut soorlu misigisimallunga. Taava immaqa tassani aliasuutigalugu sinnattora imaluunniit qaammanera malissinnaanngitsutut misigisimallunga. Taava taamanikkut Dreaming is a Place pinngoriasaarpoq. Annillugu, oqaasinngorlugu, qanoq misigisimanerlunga. Soorlu Walt Disney oqartarnerani, "If you can dream it, you can do it," qanoq oqarpoq. Soorlu taamaakkusukkaluarlunga. Soorlu takorloorsinnaagukku sinnattuaqisinnaaguma taannalu tassa sukataarutigisinnaagukku tassa taamaaliorsinnaagaluarpunga. Kisianni soorlu aqqussua. Aqqutaatakeq. Sometimes dreaming is easier than living. Oh yes, nightmares are real when you're awake. Please never wake me up, 'cause I live for dreaming. Dreaming is a place for me. Covering my eyes is never enough. Oh no, now the devil is coming for me. Please never wake me up, 'cause I live for dreaming. Dreaming is a place for me. So I say, let me be free. Let